Tuzing ka rat lai ah biahalnak ka ngeihmi cu zeiruang dah pastor hi mah tluk tai ta hin tutan ah thi ka thinlung ah hin a ra i bia ka hal i Bible ka rel mi le Bible ka hngalh mi le Pathian bia in cuai ka thlai tik a phi pakhat te ka ngeihmi cu aw Pathian nih hin a mi pawl hi chimhhrin a kan duh ta si ko ti kha thinlung ah ra mi si. Zeiruang dah pastor a laknak le Pathian bia chim a lak na a lak hna nak cun a miphun pawl cu a kan chimhhrin tiah cun Khrihfabu pakhat pastor ṭha a ngeih i cu a pastor ṭha a thih a si siah cun ho ca dah fak bik tiah cun Khrihfabu ca. Ram pakhat nih hruaitu ṭha tak a ngeihmi hruaitu ṭha kha Pathian nih a lak piak a si siah cun a lakmi pa nak nakin aho ca khan dah chimhhrinnak a si tiah cun a miphun ca khan a si. Hi David siangpahrang pa nih sualnak a tuah tikah a sining ahcun amah bak kha nunnak lak ding a si nain cu Pathian minung a simi David siangpahrang pa chimhhrinnak ah khan amah tu a nunnak la loin sualnak a ngei lomi a fapa te tu kha nunnak a lak. Sualnak a ngei lomi a fapa te a nunnak a laknak khan David kha a chimhhrin. Cu bantuk cun Khrihfabu tampi nihin ah kan pastor ṭhaṭha, an evangelist ṭhaṭha, Pathian nih thlarau tlau tlaitu ding a hmanmi Pathian minung ṭhaṭha nih kan kaltakmi hi zeidah si tiah cun kan mipi vialte Pathian nih a auh si. Hi khattelei in Bawipa nih a kan chimhhrinnak le amah lei kan thinlung kan i mer khawhnak hnga ding caah a kan auhnak a si. Nihin ah Pathian minung ṭha ṭha hi Pathian nih kan lak piak dih hna selaw cu thu vialte hi Pathian bia thei loin thlarau muihnak chungah kar hlang ding kan si ti hi tuzing ah tawite biahmaisa chim mi si. Nihin ah rai a tlun ning le minung kan thih ning hi khuaruahhar tak si. Nizan ti ni nizan nizan ti ni ah khan Kalaymyo ah minung 23 thi ṭhan ti si ni khat ah. Hi Khrihfa thlan hmun ah pahran vui hna i Boda Bata kadang thlan ah khan 13 cun biaknak dangdang thlan ah khan zetik an vui hna ti kha kan hngal kho lo i nikhat ah 23 si nikhat i 23 Tidim ah nikhat ah paruk ti si a taktak si. Zeiruang hi tluk khin a rai nih hin a kan reh i rai ruang ah hin kan pulh. Cu lakah cun khattelei in an i tha te dohnak kha aa kip ah a chuak i hi kan ram ah cangmi raltuknak le thisen luannak le kul le rai hi amah tein a cangmi maw a si maw Pathian nih dah a cantermi a si ti hi i hal awk a ṭha lo si. A phi pahnih um i a phi pakhat cu ah hi pul thamtham hi cu vawlei hi amah tein a kal lengmang i tantea le kawl holh ka hman ve si ahcun a kal a kal a kal a kal i ai her lengmang i rai le zawtnak tham cu a caan fate a chuak tawnmi pe si ko cu amah tein a cangmi si. Cun i tuk nai thah zong cu hruaitu ṭhalo ngei caan paoh ah ram kip ah pei le thahnak cu a can ko cu minung kan ṭhat lo ruangah amah tein a cangmi raltuknak si lo sile vawlei i ummi a kik a lum lakar a cangmi rai a si ti kha a phi pakhat a si. A phi pahnihnak cu Bawipa nih a tlunter hrimhrimmi a si ti hi a phi pahnihnak cu a si. Sihmanhsehlaw vawlei le sermi thilnung vialte kan zoh tikah Pathian nih van le vawlei a ser, a cungah a tlongleng dingmi thilnung minung a kan ser tikah nazi sertu pa nih nazi a ser i cu na a nazi sermi vialte cu dawr kip an chiah dih hnuah a rawk le rawk lo ṭuanvo a lak ti lo bantukin Pathian nih a sermi thilnung vialte hi ser tiang kha ṭuanvo a lak i kha pin kha zei an ton wala ti lo na ti a si si ahcun atu i pakhat hnga. Sihmanhsehlaw Bible kan zoh tikah Pathian nih van le vawlei a chung a ummi thilnung vialte hi a ser tiang lawng si loin ṭuanvo a lak cikcek i an sual tik zongah a zulh dawi hna i amah an i bochan tik zongah a zulh dawi hna timi biatak na zumh a si si ahcun nihin i kan ram le vawleicung pumpi pul le rai a tlungmi hi amah tein a cangmi a si hrimhrim lo i Pathian hnatlaknak bakin a cangmi an si. Cu lawng cu si loin ral a tlunmi zong hi amah tein a cangmi si loin Pathian nih tinhnak nganpi he a cantermi a si ti hi al awk a ṭha lomi biatak a si.